lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Ɛ nir malä kɛ nhiam, gua̱a̱th ɛmɛ ɛ den rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ lɛr mɛn ban liŋ ɛ tämɛ. Mi ji̱ ram mi jɛ dit kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ca kuäär kiɛ senior army officer, ram mi la kuäär dëëcni, raan SPLM-IO ca jɛ näk. Ca nɛy diɔ̱k ca kɛ kulɛ yiɛn. Ti guic kɛn ɣöö ɛ kɛn naath tin kɔn ti na̱k kɛ kuäär dëëcni SPLM-IO kä Nyirol kä Jonglei State. Jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kiɛ bia lɛr ɛmɛ, bia jɛ cu go̱rɛ ni ɣöö bia jɛ lak kiɛ bia duɔ̱ɔ̱p dan in dee yɛn channel support kɛ jɛ bia cu jek. Banɛ cu rɛy lɛr ɛmɛ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wän kä thäänydɛn ɣöö ca lat ɣöö ca wun da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ yiɛn ti guic kɛn ɣöö cikɛ kuäär dëëcni SPLM-IO ci kɛn ɛ näk rɛy wec kä Nyirol County kä Jonglei State. Ca lat ɛn ɣöö kuäär kiɛ senior army official nakä jɛ kɛ ɣöö cɛ ciek ram dɔ̱diɛn, cɛ jɛ dhɔm kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek ram dɔ̱diɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ wä. Ca lat ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn yian kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣöö cikɛ raan ci kɛn ɛ näk. Naath tin kɔn ɛ nakä kuäär ɛ dëëcni. Ɛn kuäär dëëcni nɔmɔ nakä jɛ kɛ cäŋ kä 29 kä pay 11 ruɔ̱n 2023 kä Nyirol County kä Jonglei State. Ruac ɛn ca lat ɛ Mut Nyal mi la Lieutenant Colonel duŋ SPLM-IO, cɛ lat inɔnɔ. Kä ci commissioner lar ben ɣöö kɛn nɛy tëë ci naath näk ca kɛ kɛp ɛn tämɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy diɔ̱k tin kɔn tin ci tɛth niɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ca lat ɣöö ca nɛy ti kɔn tin näkɛ ca kɛ kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r mɔ cɛ rɔ la̱t kä jɛ. Ca lat ɣöö ca di̱ny tɔ̱tɔ̱ ɛn tämɛ ca kɛ kɛp kä kumɛ thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni kä Nyirol County, kä ɣöö ba nɛy ti tɔ̱tɔ̱ kiɛ nath ti kɔn ëë ci naath näk, bi kɛn nɛy ti kɛn kɛ näk bi kɛn kɛ col, ca jɛ lat inɔnɔ kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p in dee gɔaa ni jɛn ba jɛ la lät. Ɛn tämɛ ci nɛy diɔ̱k ci nɛy kɛ kɛp cɛ lat inɔ, ram ëë näk kuäär dëëcni kɛnɛ nɛy rɛw tëë ci naath nyɔk kɛ wä kɛ mi näk kɛn kɛ gua̱a̱th ëë go̱rkɛ ram ëë ci kuäär dëëcni ci jɛ näk thi̱n. Kɔn kuäär dëëcni mëëdan ëë ca jɛ näk nɛy tëë kɔn tëë näkɛ kiɛ ram mëëdan ëë näkɛ mëë la guic kɛ ɣöö ëë jɛn ramdan ɛn tekɛ ciek, gua̱a̱th ëë cɛ rɔɔdɛ bar kɛ jɛ. Mëë cɛ rɔɔdɛ bar kä cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Nyirol County, kɛ gua̱a̱th ëë ku nal wee wa jɛ go̱r, gua̱a̱th ëë cɛ wä thi̱n, cua lat ɣöö cu ko̱r mɔ cu wä tuɔɔk, kä cua nɛy rɛw kɔ̱kiɛn cua wä nyɔk mi na̱k kɛ ɛn, ni kɛ jɛn gua̱a̱thdan go̱r kɛ ram mɔ go̱r kɛ jɛ kɛ jɛ ko̱r dee jɛ yiɛn kumɛ. Nɔmɔ ci jɛn cua rik mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn tämɛ ci kumɛ ti rɛy wec ɛn wi̱ni ci kɛn lat ɣöö ca ram mɔ ca jɛ kɛp ram ëëdan ëë näk senior army official kiɛ ram dan la kuäär dëëcni, mëë ca lat ɣöö jɛn ci dhɔm kiɛ ci ciek rat rɔ̱diɛn ci jɛ tua̱c, ram ëëdan ëë wa näk ni kä kɛm gua̱thdan di dëëcni thi̱n, ca lat ɣöö tämɛ ca jɛ kɛp ram mɔ kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn ti ca lat ɣöö kɛnɛ ti kɔn in na̱k kɛ nɛy rɛw ti kɔn ti ci yiëkiɛn tɛth niɛn gua̱th ëëdan ëë wa jɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ca ruac mɔ ca jɛ lat rɛy wec ɛn wi̱ni kä Jonglei kä Nyirol. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ruacdan ɛn dee kuëni kä jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca nɛy tɔ̱ ca kɛ kɛp, kä mɛn ka̱pkɛ kɛ ɛ kumɛ, ɣöö kɛn bikɛ nɛy tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ näk ca lat ɣöö bi kɛn kɛ col kiɛ ram mëëdan ëë ca näk ɛ la kuäär SPLM-IO mi la senior official kä army, ɣöö bi kɛn ɛ col kiɛ bakɛ col kɛ ɣɔ̱k kiɛ mi ba col kä mi kɛ ɣöö ca lat ɣöö mi ca raan ca jɛ näk ba jɛ yi̱k col kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ raan cɛ jɛ näk. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɛ kumɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ lɛr ti la kɔn ka liŋ a duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö riɛk diaal tuɔɔk kɛ gua̱a̱thädiɛn kiɛ riɛk tekɛ gua̱a̱thädiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kual a go̱r. Mi ɛ ram mi ci Nuer Online guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th ɛ ci wee, derɛ ŋa̱c ɣöö riɛk ti ŋuan tekɛ kä Jonglei State ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ jɛn Greater Upper Nile guäthdan ɛ näk na rɔ̱diɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ gua̱thdan wä kɛ Equatoria. Kɛnɛ riɛk ti̱ti̱ ti la̱a̱t kɛ rɔ ti̱ni, duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn. Ca lat ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱r jɛn ɣöö ba nɛy tin kɔn in cia dëëcni ba mec ba kɛ woc tenikiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba mal ba jɛ nööŋ kɛ jɛ. Riɛk ɛmɛ jɛ riɛkdan ci rɔ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni, mi ji̱n ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n kɔ subscribe kiɛ kucɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.